Ukrainada Halqara emek kününi qayd eteler. Uzun vaqıt devamında bayram sınıf küreşiniñ timsali olğan edi. 1886 senesi mayısnıñ birinde Çikagoda Amerika işçileri iş taşlav aktsiyasını keçire. Sekiz saatlıq iş kününi talap eteler. Narazılıqnıñ soñunda politsiya hadimleri ile çatışma yüz bere. Yedi narazı öldürildi, onlarca yaralandı. Bu facialı vaqialarnıñ hatırasına 1889 senesi iyül ayında Ekinci internatsional Paris kongressi er yıl mayıs birinde numayışlarnı keçirmek qararını çıqara. Birinci kere Halqara emeklilik kününi 1890 senesi Avstro-Macaristan, Belçika, Almaniya, Danimarka ve İspaniyada qayd ettiler. Bugün bayram dünyanıñ 142 memleketi ve territoriyasında qayd etile.